Sudaro, ya akhi wali, dengakan kiasan ka pidoman diri. Satiap banyawa akan marasoi mati, oh, indaklah dapek dibandiang lai. Adapun mati pasti tarjadi, antah barisuak, antah kok kini. Tak tahu urang bilo mati awak. Antah beko, antah bisuak pagi. Dak seorang pun yang tahu akan kematian ini. Cuman awak bersiap-siap dari kini untuak mempersiapkan mati awak. Kok pengen juo awak ka mati? Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa fil hadis, atani Jibrilu wa qala, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma syi'ta fa innaka mujziyun bih." Yang sama-sama kita hormati, guru-guru kita yang telah mendidik, membimbing kita menuju ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan selalu guru-guru kita di masjid. Mudah-mudahan badan beliau sehat, umur beliau panjang juo dek, rasaki beliau murah, sehinggo bisa juo taruih mendidik kito, membimbing kito menuju ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Laula murabbi ma araftu rabbi. Ba tarima. Laula murabbi ma araftu Rabbi. Rabbi. Baso awaknyo, kalau ndak dek guru, ndak tantu awak jo Tuhan awak doh. Iyo takah tu mah. Kalau ndak ado guru, ndak ka tantu awak jo Tuhan awak doh. Sadangkan tujuan awak iduik, a tujuan awak? Ilahi anta maksudi. Tujuan awak iduik tu mancari Allah. Wa ridhoka matlubi. Partamo mancari Allah, nan kaduo mancari ridhonyo Allah. Itu tu di guru awak tak, eh? Mamatuih na kapandaian awak mah. Ka langik na kapandaian awak, pasti awak baguru je. Jadi, ko santiang na awak, ko hebat na awak, Banyaknyo ilmu awak, ndak ado hubungan awak putuih-putuih baguru daerah. Man la syaikha lah, yang artinyo, sia yang ndak baguru, mako setan lah guru. Jadi, laula murabbi tadi tu, laula murabbi ma araftu rabbi. Jikalau ndak dek guru, guru awak nan mambimbing awak di musajik, guru awak nan mambimbing awak di surau, indak ka tantu awak jo Tuhan awak tu. Di itu mangko kito doaan guru awak tadi. Siang malam doa awak, dilabiahan doa untuak guru awak. Panjang juo umua guru awak, sehat juo umua guru awak, tabimbiang juo awak ni manuju ridho Allah Subhanahu wa Taala. Ya, Mak? Lai takatuak guru? Lai. Lai ado mak silau guru-guru awak surau? Lai ado basilau guru ka surau? Di malam. Ndak bulan puaso banyak. Kalau ndak bulan puaso, nanti malam jo. Ha? Ah, punian ustaz awak surau malam. Ah, tu sayang awak ka guru. Tu tando cinto awak ka guru. Dia takatu nak emang. Iko kadang lah di surau tu gurunyo dak tajalan guru lai. Dak tasilau guru lai. Antah lai makan guru awak ko, antah baa keadaan guru awak di surau. Jadi itu nan partamo tadi, kito doakan salalu guru-guru awak yang mambimbing awak. Basamo awak naik jo guru awak nanti ka dalam surga. Amin, amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Seterusnyo, yang samo-samo kito hormati, urang tuo-tuo kito, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, sarato bundo kanduang, umumnyo kaum muslimin wal muslimat, jamaah tarawih rahimakumullah. Jadi, pado malam kini, biaso jam bara awak tarawih? Jam bara awak tarawih biaso eh? 9 eh. Jadi, ado wakatu ambo tingga 13 minik lai. Tapi ado sudah tu. Ha? Ha, jadi barasa taruih lah, dah. Oke, mungkin ado taruih. Amat ni kalau besok pagi ni. Urang lah sawah pagi, Bang. Jadi, sabalum kaji disabuik, sabalum kito maulang kaji, namo ambo Mudo Matah, kok indak malatakkan sasuatu pado tampeknyo, ambo minta maaf sabanyak-banyaknyo kapado apak-apak ambo, amak-amak ambo di siko. Lai ka bagian maaf ambo tu, Mak? Lai ka bagian maaf ambo tu, Pak? Jadi, alhamdulillah, kalau lai ka bagian maaf, di ma tibo e beko kok tasabuik. Dek gala kok ndak tasabuik di namo, jadi samo-samo maklum, Pak, tu, Pak, ya, Pak? Puji syukur kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nikmat yang Allah berikan kapado kito pado malam kini. Lah malam ka bara kini ko, Mak? Ha? Tu malam kaanam, tu malam katujuah. Lah bara puaso? Ado nan lah ampek, ado nan lah limo. Yo. Ado nan alun lai? Ha? Ampek yo. Jadi, pado malam kini ko, yaitunyo malam 10 yang partamo disabuikan dek guru kito, yaitunyo malam apo, Mak? 10 malam partamo? Malam rahmat. Rahmat Allah tu turunnyo bakutiko. Rahmat Allah tu turunnyo bakutiko. Di ari biaso, Amak, mancari rahmat Allah Ta'ala ko ndak tahu di ma latak. Kok di malam, kok di malam di malam, malam di lolah, latak rahmat Allah Taala ko lah tantu lah. Di pado malam Ramadan ko, dionggokannyo 10 malam partamo, yaitunyo malam rahmat. Di rahmat nan dapek di awak pado malam kini nan ka surang ko, sabuah lah. Nan partamo, rahmat dipertemukannyo dengan bulan suci Ramadan. Rahmat dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Ciek tapi rahmat. Ciek rahmat tu. Nan kaduo, rahmat dapek bapuaso. Nan katigo, rahmat dapek ka surau. Di nan awak nan tibo malam kini ko, tak tuntuang rahmat ka awak tu, mah. Tigo awak dapek rahmat malam kini. Banyak tu sanak saudaro awak, lai dipertemukan dengan bulan Ramadan, tapi indak bisa puaso. Lai basobok jo bulan Ramadan, tapi indak bisa puaso doh. Lai ado tu, mah? Awak, mah? Lai puaso? Ndak ado lai. Nan kaduo, dapek di awak mandirikan Ramadan. Nyo duo tu, mah. Hadis tu duo sajalan. Yang partamo, man soma. Man soma Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Yang partamo, man soma. Yang kaduo, man qoma. Man soma yang partamo tu, yaitunyo di siang hari. Man soma, sia nan bapuaso pado bulan Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sia nan lai puaso di bulan Ramadan, diampuninyo dek Allah Taala doso awak. Baa kiro awak, Mak? Lai ndak baa awak tu? Lai ndak baa awak tu? Tu nan partamo. Nan kaduo, man qoma lai. Sia nan mandirikan Ramadan, mandirikan masjid ko sumbayang tarawih malam awak. Anyo ampuni lo dek Allah Taala doso awak. Baa kiro, Mak? Puaso awak siang, diampuninyo lo dek Allah Taala doso awak. Tarawih awak malam, diampuninyo lo doso awak dek Allah Taala. Tu duo sajalah. Jadi, kalau ndak puaso, ndak tarawih awak malam, ndak puaso nyo. Tarawih awak beko. Kadang ado tarawih ado. Ah, jadi ndak tarawih awak jadi doh. Ah, tu nikmat nan awak dapek pado malam kini. Jadi, dengan bersyukur nikmat kapado Allah Taala, kito bacolah alhamdulillah sabanyak-banyaknyo. Lai bara kali awak baco alhamdulillah, Pak? Oh, Mak. Lai bara kali kalau awak baco alhamdulillah sahari samalam? Hah? Ibu-ibu kan? Alhamdulillah. Ah, kali sabilang 1000, 40.000. Jadi, biasonyo, Mak, kami-kami nan lamah-lamah ko, ha, sasudah sumbayang tu, kami mambaco alhamdulillah sabanyak 33 kali. Iyo kan, Mak? Lai tagantuang wirid awak sumbayang siko. Sudah sumbayang tu, baco subhanallah 33 kali, alhamdulillah, Allahu Akbar 33 kali. Kali limo. 33 kali limo. 33 kali limo. Ah, tapi Jadi, yang 165 tu, alah cukukkah kito basyukur kapado Allah? Baa, Mak? Amak tadi 40.000. Lah, awak tadi punyo 165, kan? Amak lah 40.000. 40.000 tu, Mak baco alhamdulillah sahari samalam 4.000. Ayo, 165 lah. 165 tu, Mak baco alhamdulillah. Alah cukuik tu dengan baco alhamdulillah tu sajo? Alah alun? Alah alun? Tu baa Mak lai? Ditambah 1.000 lai. 40.000 wak baco alhamdulillah, lah cukuik waktu basyukur, lah pado waktu basyukur nikmat tu. 40.000 lai, Mak. 40.000 wak mambaco alhamdulillah sahari samalam, lah pado tu syukur awak. 40.000 tu banyak, Mak, Pak? Hah? Tak sahari samalam, mano? Ah, tu baa, supayo samparono syukur awak tadi tu, alhamdulillah dibaco nan partamo. Nan kaduo, digunoan nikmat Allah Ta'ala tu kagunoan. Ya, Mak? Alhamdulillah baco taruih. Nikmat Allah Ta'ala tu digunoan, digunoan, kagunoan, kagunonyo. Alhamdulillah dibaco, nikmat Allah Ta'ala tu digunoan kagunonyo. Jadi, takah itu, ah. Alun ado sampai di guru lamo. Kaguno, nikmat dikira salah kama. Jadi, digunoan nikmat tu. Kaguno. Bahaso Indonesianyo meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bahaso Indonesianyo apo, Mak? Bahaso Indonesia, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Contoh kini, Mak. Ambo asli urang Sidalam, eh. Nah, tantu ya, tantu ya, Mak. Nah. Ado ambo di Lubuak Aluang 6 tahun, 2 tahun, 3 tahun di Kayu Tanam. Jadi, lah barek kiamat, Mak. Dibacoan bahaso Indonesia, pagunoan nikmat Allah Ta'ala tu kagunoan. Contoh, Mak. Amak agiah ambo kain saruang. Kain saruang rancak amak agiah ka ambo. Nah, dasar elok lah. Ambo basabuik ka Mak tarimo kasih sabanyak 100 kali. Makasih, Mak, makasih, Mak, makasih, Mak, makasih, Mak, sabanyak 100 kali. Kain saruang Mak agiah ko, ambo jadian tu pasahan. Pasahan tahu, Mak? Untuak, Mak. Kain saruang Mak ko, ambo jadian untuak palak cikuciang. Cikuciang tahu, Mak? Kain lap, kain saruang Amak agiah tu, ambo gunoan untuak palap kain, palap lantai. Baa kiro, Mak? Awak raso? Cuma mandian tadi. Ah, takah tu lah kiasannyo. Ah. Takah itu pulolah Allah Ta'ala, Mak, wah. Lah ngarati, Mak? Alah, alun. Allah Ta'ala agiah awak nikmat partamo tadi basobok dengan bulan Ramadan. Nan kaduo, Allah Ta'ala agiah awak nikmat kesehatan untuak melaksanakan kehidupan Ramadan. Wak gunoan nikmat Allah Taala tu ka gunoan. Siaik badan agiahnyo dibawo bapuaso. Kuaik badan diagiahnyo dibawo tarawih ka surau. Ah, tu baru sanang ati Allah Taala. Tapi diagiahnyo wak nikmat siaik Allah Taala, badan siaik ko wak. Bulan puaso, awak lah puaso lo. Diagiahnyo amalan tagok dek Allah Taala. Tapi awak ndak tarawih ka surau lo. Ah, takah tu lah kiro tadi mah. Tidak meletakkan sesuatu pado tampeknyo. Tampeknyo. Diagiahnyo nikmat kesehatan Allah Taala digunoan ibadah. Samintaro mato lai tarang, Mak, digunoan mato untuak mangaji. Samintaro mangecek lai luruih, dibawo kecek ko untuak bazikir, dibawo kalam Allah, dibawo suaro ko untuak mangaji. Samintaro badan lai, "Fa innaka maitun." Ayat partamo tadi, Mak, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Baso sikapunyo, hiduplah engkau dima yang ka sanang dek engkau. Fa innaka maitun. Mangko ingek, engkau pasti akan mati. Ish ma syi'ta fa innaka maitun. Hiduplah sesukamu, hiduplah di mana yang kamu kehendaki, maka ingat, kamu pasti akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Lah siap amak-amak untuak mati? Alun lai? Wahai sudaro, ya akhi wali, dengarkan kiasan kapidoman diri. Satiap bernyawa akan marasoi mati, oh, indaklah dapek dibandiang lai. Adapun mati pasti terjadi, antah barisuak, antah kok kini. Tak tahu urang mak bilo mati awak. Antah beko, antah bisuak pagi. Dak seorang pun yang tahu akan kematian ini. Cuman awak bersiap-siap dari kini untuak mempersiapkan mati awak. Kok pengen juo awak ka mati, pengen juo awak nak nio mati, tamuilah guru awak ka surau. Carilah guru awak ka surau untuak mampalajari mati. Jan sampai-sampai ndak bisa awak untuak mangontrol awak untuak waktu akhir awak. Ya, Pak? Nan jaleh, yang ka masuak sarugo, lah ado urang. Yang ka masuak narako, lah ado urang. Sia yang tahu sabanyak ko awak, sia yang tahu yang ka masuak sarugo? Ndak tahu awak doh. Awak rajin sumbayang, rajin baibadah, lah dijamin awak masuak sarugo? Mulai. Cuman martabat sumbayang nan kaanam, yaitunyo mambiasokan diri mengingat Allah untuak mempersiapkan mati. Ya, Mak? Martabat sumbayang awak nan nomor anamnyo, mambiasokan diri mangingek Allah. Kok lai biaso awak ingek Allah, suatu saat nanti pasti ka mati, awak ka mati, pasti awak kumbali awak baliak ingek Allah. Itu nan partamo pasan Jibril kapado Nabi. Nan kaduo, "Wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Baso awak e, cintailah sesuatu tu, mako ingek yang awak cintoi, nan awak sayangi, mufarriqu, ka bapisah jo awak. Nan awak sayangi, nan awak cintoi, ka bapisah jo awak. Sayang awak ka anak, bapisah jo anak. Sayang ka arato, bapisah jo arato. Sayang ka bini, bapisah bini. Ndak ado sayang tu yang kekal abadi kecuali sayang kapado Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amak-amak, iyo takah itu. Amak-amak, lai sayang ka suami awak? Tu lamah je lai nampak. Indak doh lai. Indak doh lai. Apak-apak, baa kiro lai sayang ka urang rumah awak lai? Ah, babaleh cakak mah. Indak doh, nak mulai lai doh lai. Amak-amak, lai sayang awak ka suami awak? Lai sayang awak ka suami awak? Apak-apak, lai sayang awak ka rumah awak? Ai, amak tu. Disayang awak tu, cinto awak tu, pasti awak ka mati. Matilah nanti, salambek-lambek nan ka mamisahkan awak jo yang awak sayangi. Disayang awak ka Nabi, basalawat ka Nabi, tu cinta yang abadi kapado Nabi. Itu yang kaduo. Nan katigo, wa'mal ma syi'ta, wa'mal ma syi'ta, fa innaka mujziyun bih. Kerjakanlah sesuatu tu, a yang ka awak karajoan, karajoanlah. A yang ka awak pabuek, pabueklah. Mako ingek, a yang awak pabuek tu, a nan awak karajoan tu, akan dibalasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikana tadi tu, Mak? Kok elok karajo awak, nyo baleh lo elok dek Allah Ta'ala. Kok kurang elok karajo awak, dibaleh lo dek Allah Ta'ala. Kok ndak elok karajo awak, dibaleh lo dek Allah Ta'ala. Iko tu pasan malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad. Kini pertanyaan awak lai, Mak. Oh, Mak. Ya, Pak. Pertanyaan awak kini lai. Jibril bapasan ka Nabi. Samintaro Nabi ko lah dijamin masuak sarugo. Doso Nabi nan lah dipabuek, lah diampuninyo dek Allah Ta'ala. Sadang inyo pabuek, lah diampuninyo dek Allah Ta'ala. Ka inyo pabuek, lah diampuninyo dek Allah Ta'ala. Tu Nabi mah. Baa kok bapasan jo Nabi ka Jibril lai? Ha, tu pertanyaannyo. Baa kok bapasan jo Jibril ka Nabi lai? Jadi, kiroe di sinan sungguah pun kawek dibantuak, ikan nan di lauik yang dihadang. Sungguah pun ka Nabi Muhammad, sabananyo pasan tu kapado untuak awak nan di surau kini ko, untuak urang Sikapu, untuak urang Singgalang, untuak urang Laya, untuak urang Subarang, untuak urang Gantiang, untuak amak e, untuak ayah e, untuak anak e, untuak minantu e. Tu pasan sabananyo isi pasan tu. Nah, itu nan ka bawa pulang pado malam kini. Nan partamo, salawat sabanyak 1000, sallallahu ala Muhammad. Nan kaduo, nan ka awak bawa pulang, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah awak, mangko ingek, awak pasti akan mati. Nan kaduo, nan ka awak bawa pulang, Cintailah sesuatu tu sesukamu. Tapi perlu kamu ingat, yang kamu cintai itu akan berpisah denganmu. Itu nan kaduo. Yakin wak tu, Mak, nan awak sayangi, nan awak cintai, ka bapisah jo awak. Nan katigo, beramallah awak, karajoanlah a nan ka awak karajoan. Tapi paralu awak ingek, a yang awak karajoan, pasti dibalasinyo dek Allah Ta'ala. Lah ado nan ka dibaok tu, Mak? Lah ado nan ka dibaok tu? Lah. Ah, itulah nan dapek ambo sampaikan pado malam kini sabagai motivasi di awak atau sabagai maulang kaji di awak bagi kito nan basamo. Mudah-mudahan sado kaji yang dapek langsuang kito amalkan. Panyakik ilmu tu je, Pak. Panyakik ilmu tu lupo. Kalau lah lupo, ndak ado urang takana lai. Yo, kalau lah lupo awak kaji, lah lupo, ndak ado urang takana lai. Jadi, saraik supayo jan lupo, diamalan. Tibo di rumah langsuang diamalan langsuang. Langsuang diulang kaji, diamalan langsuang. Diamalan tu jadi lakek bagi di awak, jadi kabiasaan awak nanti lah. Ya, Mak. Iko tu lah sabagai oleh-oleh yang ka kito bawa pulang. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ambo sandiri, maupun kapado awak nan basamo. Bisa kito amalkan, kito rutinkan salamo bulan Ramadan, jadi amal jariah, jadi amal khusus di awak, Mak. Kito harus mampunyoi pribadi surang-surang. Oh, apak tu istimewanyo tu. Apak tu nyo rajin basalawat. Apak tu istimewanyo tu. Apak tu rajin ka surau. Apak tu istimewanyo tu. Apak tu ndak tantu katiko tu. Apak tu istimewanyo tu. Apak tu ndak tempo-tempo ka surau. Jadi, ado pribadi awak tu surang-surang. Jadi, ado ciri khas awak tu surang-surang, Pak. Ado ciri khas awak tu surang, Pak. Jadi, kito amalkan, kito kaji yang saketek, kito amalkan. Yang paliang banyaknyo tu istiqomah awak. Kaji yang kito amalkan tu saketek lagi, tapi berkekalan, dak putuih-putuih awak baraja tu. Supayo lakek ilmu tu di awak, tapakai di awak dari itu hari ni. Itulah yang dapat ambo sampaikan pada malam kini, talabiah takurang, abah tawa, ko indak manyatakan sasuatu pado tampeknyo, dari awal sampai akhir lah samo 10 hari mah. Minta maaf ambo ka mamak, yo ka lambek mak pulang pado malam kini, yo. Talabiah takurang ambo minta maaf. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Talabiah takurang, wabillahi taufiq wal hidayah. Minta maaf, amak ni, maaf, maaf, betul. Mudah-mudahan, alhamdulillah, rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.